Wurscht du wellich sennen, dien Läwen opptojäwen fa eene aundre Persoon? Hast du mol jedocht, daut du läwendich best vondoag, daut et kost Läwen, daut du läwendich best? Veleicht jleichst du aule Sorten Fleesch to äten, veleicht een goodet Steak to äten, soo daut du läwendich best, haft et jebrukt, daut een Tia haft dän sien Läwen must oppjäwen, toom daut du Läwen hast. Ooda veleicht jleichst aule Sorten Greens to äten, wie seenen daut Dinja waut wausen doonen, dee sent en jewesse Hinsicht han uk läwendich. Soo daut brukt Läwen, toom daut du läwendich best. Un nich bloos soo, wie daut, wan daut kjemt bie ons Äten. Wie seenen daut uk en onse Welt rom ons. Wie seenen daut jieda Dach sent doa Pliets, Mana un Frues, un wie seenen Menschen, waut enne Armee sent, waut wellich sent, äa Läwen opptojäwen, toom daut wie Läwen han vondoag. Un soo, wan wie romkjikjen en onse Welt, ekj weet nich, waut du denkjst, daut, woo leicht die daut wudd sennen, dien Läwen opptojäwen, veleicht fa een Frint, ooda veleicht fa eene Persoon, waut du nich mol kjanst. Wurscht du wellich sennen, dien Läwen opptojäwen, soo daut eene aundre Persoon Läwen kaun han? Wie seenen, daut es waut Jesus deed. Toom daut du un ekj, daut wie jeistlichet Läwen han, haud et uk jebrukt, daut Jesus sien Läwen oppjeef opp een Kjriez un dan met dän sien Bloot, daut wie kjennen enne Jnod läwen. Soo daut wie jeistlichet Läwen han, daut kost uk Läwen. Wie seenen en Hebräa Kapitel 9, Varsch 12, daut sajcht dit: Hee es uk nich met Bloot von Kosen ooda Kjalwa en daut Aulahechste nenjegonen. Hee jinkj met sien ieejnet Bloot een un fa aulemol en daut Aulahechste nenn un haft ons eene eewje Radunk veschauft. Un soo daut du un ekj jeistlichet Läwen han, daut es wäajen Jesus wia wellich, sien Läwen opptojäwen fa ons. Nu, jiedatmol, wan wie derch ons Dach gonen doonen un wie doonen kjliene Sind, wie doonen Dinja, waut wie jleewen, soo, ah, Gott woat daut bloos äwakjikjen. Un Gott äwakjikjt nich Sind. Gott velangt, daut aule Sind, waut wie doonen, daut et woat met Bloot betolt. Un soo de eensje Uasoak, wäajen waut wie noch läwendich sent, es wäajen Jesus haud entschloten, dän sien Läwen to jäwen fa ons. Un soo, wan wie daut nich jlikjjeltich nämen, wan wie nich Sind jlikjjeltich nämen un sajen, okay, daut ekj Jnod hab, daut jeft mie nu eene Frieheit toom sindjen. Soo, wan wie nich jlikjjeltich sennen, oba vondoag es noch diene Jeläajenheit. Wan du dise Jnod nich kjanst, wan du Jesus Christus nich kjanst aus dien perseenlicha Herr un Heilaunt, vondoag krakjt es diene Jeläajenheit, am auntonämen. Un soo, ekj well die bloos Moot toospräakjen met disen Wuat. Wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no diene Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.